Dem say money no fit buy you happiness. I no know if na true or na lie, because everybody get their own definition of happiness. But I don see person dance because of credit alert, and I don see another person cry because no get money buy food chop. But shey na person wey see food chop go get strength laugh, even though dem say laughter na for free. Dem say money no fit buy you happiness, but I know say lack of money fit make person cry. I don hear of person wey die because the family no get money pay hospital bill, and I know some intelligent children wey drop out of school because dem no fit afford the tuition fee. No dey deceive yourself say rich man wey dey sleep for mansion no get peace of mind, because even poor man wey dey sleep inside leaking roof no get peace of mind. As long as you dey alive, problems no dey finish. So at a point, everybody dey cry, whether you rich or you poor. But me, I feel say e go better to cry inside Lamborghini than to cry inside keke. At least when you cry finish, you go drink ice cream, make e no be garri. Life get too many unanswered questions and too many pains. But make I no lie you, some questions for this life, na only money fit answer them. Some pains, na only money fit heal them. And some insults, na only money fit end them. No forget say person wey get mouth go talk, but people go listen to person wey get money. But if you believe say money no fit buy you happiness, I no go argue with you, since everybody get their own definition of happiness. But I go advise you say as you dey try to get certificate and other things for this life, make sure say you get money. This talk so, e get why.